What's up, mga ka-wonder? I hope you're having an amazing day. This is Paulo Pica. For today's episode, pasyadaon naton ini nga Exodus Smokehouse. Kay balita ko, magrasa ngan barato it ira mga pagkaon didi. Ngan aadi didi an imo mga favorite barbecue meals like isaw, adidas, chorizo, hotdog, ngan mga pork barbecue. Located ini hira, ka-wonder, ha Barangay Utap, 110 Zone B. Along the road la ini hira ngadi ha Bypass Road. Sakto la ini kon gingugutom ka biyahe. Mahapit ka gud didi. Tara, updi ak niyo didi. Kay adi na tak mahusay nga asawa na-order. Damo it im pagpipilian didi. Kay mga barato it ira pagkaon. Pasok sa budget. Malilingog ka gihap didi while waiting an im pagkaon. Kay may-ada nira aquarium ngan mga cute it ira mga isda. Pati gihapon tak anak ko, nalilingaw kay may-ada mga lovebirds. Wow! Pwede ka mag-picture ngan mag-video para may-ada ka mai-post it im mga social media account. May-ada gihapon nira didi mga short order like palabok, bam-i, bihong gisado, ngan iba pa. May-ada gihapon nira didi mga sizzlers with rice. Ma-add ka la hin 25 pesos, naka-unli rice ka na. San ka pa? Available gihapon an ira unli rice ha combo meal ngan ha breakfast meal. Makikita naton nga malimpyo talaga it ira kusina, sanglit quality talaga it ira pagkaon. Nag-order ngay-an kita hin sizzling steak ngan sizzling pork steak. Adi, ginpre-prepare na ni Kuya it aton food. Waray problema kon damo it iyo order. Kita man niyo, tutulo it ira karaha. Sugad hira kalaksi mag-prepare didi nga diri nako-compromise an quality hin pagkaon. Salit 5 to 10 minutes la, ready na it imo food. Adto na, nagpaparaso na it ira sizzling plates. Hamot pa la, busog na ako. Perfect ini hit mahilig mag-midnight snack or mga gingugutom hit gab-i kay soon mag-o-open na ira Grab. Sabaw pa la nira dinhi, sura na, ngan unlimited it ira sabaw. Ngan available na gihap didi, ka-wonder, it ira 55 pesos nga one piece chicken with unli rice and sabaw. Adi na, luto na an aton gin-order. Magpi-plating na hira. Wow, grabe talaga hira magbutang hin butter, diri tinipid. Hamot pa la talaga, mabubusog ka na, ngan generous hira magbutang hin gravy. Sulit talaga didi an imo ginbayad, labi na kon naka-unli rice ka pa. Kon nakaabot ka pa hini nga punto, ka-wonder, damo nga salamat. Ngan bangin pwede, paki-follow na la gihap ako. Ngan kon nagustuhan niyo ini nga video, please paki-share para makita gihap it aton kasi Taclobanon. Wow, ready na an aton food. Didto ngay-an kami nakapwesto ha second floor han ira restaurant kay para nakikita namon it kalsada. Sakto la kay magutom na gud, kanina pa ha kusina. Tara, updi ak niyo, tilawan naton ini. Amo ini an akon sizzling sisig nga naka-unli rice. So, ka-wonder, tikman na natin ang kanilang sizzling pork sisig. Alright. Lagyan muna natin ang kalamansi. Ka na. Yun.